ब्रह्मानन्दं परमसुखदं केवलं ज्ञानमूर्तिं द्वन्द्वातीतं जगदसदृशं तत्त्वमस्यादिलक्ष्यम् एकं नित्यं विमलमचलं सर्वदि साक्षिभूतं भावातीतं जीवनरहितं सद्गुरुं तन्नमामि सद्गुरुं तन्नमामि। हे प्रभो आनंददाता ज्ञान हमको दीजिए, शीघ्र सारे दुर्गुणों को दूर हमसे कीजिए। लीजिए हमको शरण में, हम सदाचारी बने, ब्रह्मचिंतक धर्म रक्षक वीरव्रतधारी बने। हे प्रभु आनंददाता ज्ञान हमको दीजिए, निंदा किसी की हम किसी से भूल कर भी ना करे, सत्य बोले झूठ त्यागे मेल आपस में करे। हे प्रभु आनंददाता ज्ञान हमको दीजिए, प्रेम से हम गुरुजनों की नित्य ही सेवा करें, दिव्य जीवन हो हमारा तेरे यश गाया करे। हे प्रभु आनंददाता ज्ञान हमको दीजिए, शीघ्र सारे दुर्गुणों को दूर हमसे कीजिए, दूर हमसे कीजिए। पाहता पातलोचन डाले हो सजनी, पाहता पातलोचन डाले हो सजनी। विठ्ठल विठ्ठल परवा तुहा माधव, माधव परवा तुहा विठ्ठल, विठ्ठल परवा तुहा माधव, माधव परवा भक्त सुकृताची, सुकृताची जोडी मग विठ्ठली, विठ्ठली आवडी भक्त सुकृताची, सुकृताची जोडी मग विठ्ठली, विठ्ठली आवडी। सर्व सुखाचे सुखाचे आगर, सर्व सुखाचे सुखाचे आगर बापर कुमा, रखुमा देवीवर बापर कुमा, रखुमा देवीवर तुहा विठ्ठल, विठ्ठल परव तुहा माधव, माधव परव रूप पाहता, पाहता लोचन सुख झाले हो, झाले हो सजनी सुख झाले हो, झाले हो सजनी सुख झाले हो, झाले हो सजनी। हरि विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम, श्री सद्गुरुनाथ महाराज की जय। जय जय जगदीश समर्थ। भूल जाता है मैं हमेशा। मूकं करोति वाचालं
सद्गुरुनाथ महाराज की जय जय रघुवीर समर्थ। Starting the 15th verse. राइटिंग इतना छोटा है ना इसका, गीता का पढ़ने को नहीं आता। यम ही न व्यवस्थित पुरुष रीड सम इसके पास बुक है पढ़। I'll read, sir. या यम हि न व्यथयन्ते ते पुरुषं पुरुषर्षभ समदुःख सुखं धीरं सोमृतत्वाय कल्पते. That firm man to whom surely these afflict not, O chief among men, to whom pleasure and pain are the same, is fit for realizing the immortality of the self. Calm endurance, both in pleasure and pain, is a condition necessary for right knowledge of the true self. This is the technique of self realization, as explained in the Upanishadic lore. Based upon this fact, here Lord Krishna explains that one who has found in himself a mental equipoise wherein he is not afflicted or disturbed by circumstances of pain and pleasure, he alone is fit for attaining immortality. When the transcendental Okay. See, the Gita is meant for each one of us. It is not something a sermon given to the masses at large, but it is a teaching given to each individual, right? And how we take it, it is in our hand. What it says, that man whom surely this afflict not, or chief amongst the men, whom pleasure and pain are the same, is fit for realizing the immortality of the self. Achha, see, it is a common question asked by many, that how can you treat pleasure and pain equally? If someone is hurting me or mentally, I am hurt, I am in pain. How can when I am very happy, I am happy. Then how can both be equal? What is equal? How can he say it is? He's saying one step higher. He's saying whom pleasure and pain are the same. Anyone? But this So one who knows that this too shall pass, even the good passes or even the bad will pass, will react the same to both the situations. Okay. Anyone else? Anu? दुःखी किंवा मी आनंदी होते. Sorry? दुःख होतं पण दुःखी होत नाही. उपाधीला मी धारण करत नाही. Mind control, basically. Or once we know how to control the mind, anyone can. I want I don't want ideal situation. I want answers like an individual. If you have got pleasure and if you have got pain, how will you react? With pain, I'll be more I'll be more sad or. Yeah, that's what. So then how is it saying that to whom pleasure and pain are same? Prasad, what do you say, Bhavna? That all are in the means. Right? The lesser you try and associate with the situation and circumstance, the lesser will you feel the implications of it. Either way, be it sadness or happiness. I didn't get you. Thoda loud. I said the more you disassociate with a situation or a circumstance, the more you're not associating yourself with it, either way, be it happiness or sadness, the more or the lesser you'll be impacted by the same.
Okay, that's right. One good answer. One more. Anybody else? Mugda? सुख आणि दुःख ही वेळ नक्की जाणारच आहे, तात्पुरती आहे ही भावना. त्याच्यात हे सगळ्यांचं उत्तर अजून कोणाचं राहिले का? विजू? She has typed her audio is not working. I think it is there in the chat. I don't know. What is not working? Audio. Her audio is not working. कोणी नाही सांगा सर. बरं. See, all of you are saying is right. The easiest way. See, when do you get pain? When you get pain, when something happens and you repetitively think about it. Someone has insulted me. Someone has said something bad to me. If someone says and it goes back and you don't pay attention, it will hardly affect you. But then said, I had to treat her so nicely as a friend, and she has said ABCD to me. How dare she does? And I have done so much to him, so much to her. And then go on brooding over the things, thinking over it again and again. And in that situation, I give importance to the negative thoughts. And the more the negative thoughts, the more the pain you get. Isn't it? So pain and pleasures are alternately, coming in our life and going. But the person who gives more importance to the negative thoughts becomes the depressed and frustrated person. And then what you all said is perfect. Then those are the means by which you can withdraw the mind from those circumstances. And if you take an extreme condition, someone has passed away in the house. In that case, this is difficult to apply. So you will be sad. If my mother has passed away, do you expect to say, everyone goes? It doesn't happen. We are so much associated with those individuals in our family members. If someone passes away, I will feel sad. But at the back of the mind, I know that even if this is sad, I will not go on continuing being sad. Like Guruji told me that if there is no point in thinking about the death, it has come. But if you take if your memories come to you and you take them as a source of inspiration, that will help you. How to, this is the technique I write from Bali, I'm telling you. What was I telling you? Take a room, find any positivity in it. Anything, any object which that time I used to give, what I told you all, that try to correlate it with the spirituality or with God. Like a broom is there, like how the broom helps to clean the floor of the house. Similarly, Namasmana like a broom, it helps to cleanse off the negativity in of the mind. When I try to see positivity in each thing, each happening, each situation, then automatically what happens? You set aside the negative thoughts. Otherwise, even in meditation, when you sit for meditation and you think, I am going to get elevated because of meditation, I have read somewhere. And if I really get elevated, the ceiling fan is, if I go and dash to it, then what will happen? And then all our homework which are done in Narad Bhakti Sutra will come to your help here. Surrenderance, faith, Namasman, sadhana, what is that? Manan Nidhyasana, Manan, Shravan Manan Nidhyasan, all will come. Satsangati, all will help. But then the pleasure and pain, this is one point. Now to treat pleasure and pain equally is indeed a task. I agree. But then when you, as Anup said, I suppose, when you take yourself aloof from all this and be a witness, but that will require tremendous practice and tremendous sadhana. गाडगे महाराज एकच होऊ शकतात की त्यांच्या बायकोने सांगितलं तुमचा मुलगा गेलाय आणि कीर्तन चालू होतं, ते म्हणाले ग बस कीर्तन चाललंय, त्याच्यावर एक पांढरा कपडा टाक म्हणाले. त्याच्यावर पांढरा कपडा टाकला, त्याचे त्यांनी कीर्तन 2-3 तासाचं त्यांनी संपवलं. गोपाला देवकानंद गोपाला म्हटलं आणि मग म्हणाले चला मुलाचं आता ते देखो झालं.
These are Mahatmas. But on our level, how to take it, this is the easiest way. Replace substitution of the negative thoughts by the positive thoughts. आपल्याकडे ना खूप कमी प्रसंग येतात that really which are, which shatter you. Very few, they come in life, no doubt, but they are a few in number. But rest all which are there, like someone passes away, I said that those are few incidences. मला खूप दुःख होतं, मला कबूल आहे, I feel sad. But these are only negligible situations compared to your entire 80-90 years of your life. मग काय कुठल्या सिच्युएशन येतात आपल्याला, कोणतरी आपल्याला काय बोललं, आपल्या काय मनापासून घडलं नाही, घराच्यांचे भांडण झालं, काहीतरी शारीरिक व्याधी झाली, लागलं, छोट्या छोट्या गोष्टी होतात. आणि त्या छोट्या गोष्टीतूनच आपण त्याचा इतका भाव करतो की ते आपल्याला त्यांच्या डोक्यावर बसतात आणि मग आपली पर्सनॅलिटी पूर्णपणे शॅटर करून टाकतात. टोटली डिस्ट्रॉय द पर्सनॅलिटी फ्रॉम द रूट and you go into a state of depression. काय समजत नाही काय करायचं. You see all the cases. IT guy is earning more than 2 lakh rupees a month, still going in a state of depression. Why? They have got all the materialistic comforts at their feet. Still, why is the depression there? Because their thought process is not proper. There is stagnancy in their life. They have not kept themselves a goal to reach, by which they will find solace. And Gurudev says, keep a goal. Reaching the goal itself is a journey and is a path of happiness. Once you reach the goal, it's about the path of which you are leading to. म्हणून वारकरी लोक जेव्हा जातात तेव्हा त्यांना रस्त्यात जेव्हा चालतात, रामकृष्ण म्हणून विठ्ठल कोण देवाचं नाव घेत, त्या वारी दिंडीत जातानाच त्यांना आनंद मिळतो. पण तिथे गेल्यावर ते दर्शनाच्या भानगडीत पडत नाही, कळसा दर्शन घेताना जातात परत. The secret of happiness lies in the journey and not in the goal. How you go it, how you come about it, the struggles you have had. And similarly in life, you get so many problems. It's not that there will not many problems. Something or other will crop up. But as someone said that this will also go away. It has come to me. Okay, I accepted Prasad Bhavana. Someone said I will take it as a witness. You apply this. And this study group is not meant only for reading something and finishing off on Saturdays. It is meant for application. Whatever we read, try to apply it in a daily life when it comes in the next week. Try it out, na? And then you'll only find, there is no one going to help you, nor the Shastras, nor the Guru, nor the Sevak, nor the study group. It is you who are going to inculcate those ideas. And सर मला एक विचारायचं आहे, सॉरी डिस्टर्ब करतो. जसं तुम्ही सांगितलं की नेगेटिव्ह सिच्युएशन आली तर आपण काय करू शकतो. अंधारात लाईट लावू नका, तुझ्या चेहरा लाईट नाही, काय दिसत नाही. आता दिसतंय का सर? हा दिसतंय. हा पण जसं नेगेटिव्ह सिच्युएशन आली, काही म्हणजे दुःखाचा प्रसंग आला, तर त्याच्यात पॉझिटिव्ह बघाय, म्हणजे पॉझिटिव्ह थॉट्स आणायचा प्रयत्न करायचा, पॉझिटिव्ह बघायचा प्रयत्न करायचा, असं तुम्ही सांगितलं. तर असं आनंदाच्या क्षणी काय करायचं, म्हणजे आनंदाच्या भरात वाहून न जाऊ ह्याच्यासाठी काय करायचं? आनंद छान प्रश्न आहे, छान. की आनंद खूप होतो, आपल्याला खूप होतो की नाही आनंद. काहीतरी झालं की सपोज लग्न ठरलं, नोकरी लागली, मुलगा झाला, सगळं म्हणजे इतका आनंदाचा क्षण असतो. पण त्यावेळेला तुम्ही शांत राहा ना. शांत हे प्रसाद ईश्वराने मला प्रसाद दिलाय, याचा आनंद झालाय, पण आनंदाने दुसऱ्याचा अपमान करू नये. आपला आनंद आपण राहावं. हे बघ मला 91% मार्क, तुला किती मिळाले? 83. हे काहीच नाही उपयोग त्याचा. 83 ने काय होणार, तुझं आयुष्य काय बरबाद झालं. हे जे करतो ना आपण, दुसऱ्याला हिणवतो आपल्या आनंदामुळे, ते करून. व्हॉट यू डू, असं कसं होतं की आता या मुली असतात लग्नाच्या वयाच्या, त्यांचं लग्न ठरतं, त्यातल्या 4 मुली दिसायला बऱ्या असतात, त्यांचं लवकर लग्न ठरतं. थोडंसं उजव्या असतात, डाव्या असतात, त्यांचं थोडं उशीर लग्न ठरतं. म्हणजे ज्याचं लग्न ठरलं त्यांनी सारखं त्यांच्यामुळे तो विषय काढू नये. बघ माझं लग्न ठरलं का की there are some things which you have kept to yourself. If you have got a son, suppose, and someone else has got a daughter, so he's not got an issue, you don't go and tell, अरे मला मुलगा असं झालं तसं झालं.
See, that which makes other person sad need not bring bring that issue into your conversation. आणि मग आपल्या आनंदात आपलं आहेच ना, आनंद साजरे करून असं म्हटलंच नाहीये. If India wins, you burst crackers. Who's saying no? It is not that but then treat it equally. Pleasure and pain, they will come. खूप आनंद होतो, छान झालं, ईश्वराची कृपा आहे म्हणायचं आणि पुढे जायचं. त्याच्यात अडकून बसले की प्रॉब्लेम होतो ना. लोकांचं तेच होतं की त्याच्यात अडकून बसतात कुठल्याही गोष्टीत, म्हणजे प्लेजर और पेन आयदर वे, आणि मग ते पार्ट्या करतात. परीक्षा संपली, चला दारू पिऊया, पार्टी करूया, बिअर पिऊया, दारू पिऊया, आणि काय करायचं. हाऊ टू सेलिब्रेट इज ऑल्सो इज अ आर्ट. आपण आपल्याकडे किती छान पद्धत आहे, काहीतरी छान चांगली गोष्ट घडली घरात, आपल्या घरात आयुष्यात, की आपले वडीलधारी मंडळी काय सांगायचे की मिठाई पेढ्याचा बॉक्स घेऊन जा, देवळात जा, देवाला जाऊन हे कर, काय म्हणतात त्याला, वा, त्याचं यू थँक द लॉर्ड, त्याचं धन्यवाद दे, प्रार्थना करा. See, all this procedure is so scientific, no? When you go there and do it, automatically that जे हे असतं ना, उर्मी किंवा ऊर्जा कासन एकदम पटकन यायची, ती आज हळूहळू शांत होते, आणि म्हणून ईश्वराची कृपा आहे, त्यामुळे नॉर्मल होतो माणूस. ते होत असतं, काय नाही, इतकं नाही. म्हणजे आय डोंट थिंक प्लेजर इज अ लॉट ऑफ प्रॉब्लेम. पेन इज ओनली अ प्रॉब्लेम, है ना. एनीवन एल्स हॅज एनी सजेशन फॉर हर? I think pleasure, we get carried away more. Yeah. Pain, yeah, we are more like we are in, like when we are sad, so we get stuck in that. But when you're, you know how when you laugh, Happy. the world laughs with you, right? Yeah, when you're happy. But when you're sad, you stay alone. So that aloneness, yeah, you have to fight that sadness that you mentioned earlier. But in happiness, when we are trying to share our happiness, and in that time, like, we might inadvertently hurt others, as you mentioned. Like if someone didn't get that same marks which I got, we, in our happiness, we flow in that happiness, that we don't know that we might be hurting others as well in that process. So that realization is required when, and that might help to fight a little. And Vijay has written it rightly, that don't let success go in your head and failure go in your heart. दुःखामध्ये आपण जसं म्हणतो की हे पण दिवस जाणार आहेत, तसं आनंदामध्ये हे भान ठेवायला पाहिजे की हे पण दिवस जाणार आहेत. म्हणजे त्या आनंदाचं काय होतं माहिती का, वृक्ष होतो का आनंद. आनंद आला की तुम्ही करा ना साजरा. हो, साजरा करायचा ते, पण त्याचा जो मद असतो ना आनंदाचा, येतो, मस्ती असते ते, मस्ती असते. बरोबर. Yeah, we are successful, happy. See, in understanding Lord's grace is there on each path. When you are sad or when you are in the state of negativity is there, is carrying you along with him. He's always there. It's not that he's not there, but to realize he's there at every step. जेथे जातो तेथे तू माझा संगाती म्हटलं. Wherever I go, you are my companion. Always there. But we fail to recognize. And when we are happy, we take all the credit to ourselves. मी केला अभ्यास रात्रभर 3 वाजेपर्यंत 5 वाजेपर्यंत मी जागलो. I did it. When you say I did it, ही माझा अहंकार होतो, मध येतो. ईश्वराचा प्रसाद आहे म्हटलं की इतके जास्त वाहून जाणार नाही. आपल्याला आपले दुःखाचे प्रसंग पण आठवतील. तसं जसे काही लोक असतात की ज्यावेळेला ते खूप गरीब असतात, ते कपडे तसेच ठेवतात याच्यात कपाटात, आणि मधून घालून बघतात की आपण या स्टेटला होतो, आता करोडपती त्याला पण होतो आपण स्टेटला. आपण वी स्टे नॉर्मल, डोंट बिकम ॲबनॉर्मल. बेसिकली काय माहिती का, सी ऑल दिस डिस्कशन इज बेसिकली कम्स टू वन पॉइंट, दॅट इज इक्विपॉइस. Mental equipoise is necessary in both cases, pleasure or pain. Not to get carried away,
on to not to get depressed. Both ways. Continue. कोणतरी सोडून गेलं का ग्रुप? 14 बोल. तर मला आता असं समजलं ह्याच्यावरनं की जर आपण देवाला मध्ये ठेवलं दोन्हीही परिस्थितीमध्ये, आनंदाच्या किंवा दुःखात, तो जर मध्ये राहिला, त्याला मनात, म्हणजे आपण एवढी प्रॅक्टिस केली आणि मनात त्याला मध्ये ठेवलं तर आपण इक्विपॉइस मिळवू शकतो. की बरोबर, जे होते त्याच्या कृपेनेच होत आहे. वाईट जरी झालं तर काही ना काही नक्की चांगलंच आहे, आपल्यासाठी देव सगळं चांगलंच करतोय. तर आपण बॅलन्स राहू, म्हणजे दुःख असो किंवा सुख असो, असं मला समजलं आता. 24 तास ईश्वराचं सानिध्य पाहिजे. 24 hours companionship is the secret. He's there with me always. There's no moment in my life when he's not there. The moment he goes away, your body is turned into Shiva. When the Shiva goes away, and that thought should be continuously lingering at the back of the mind. दीन ते दादा असं म्हणायचे, दीन बंधू दीनानाथ मेरी डोरी तेरे हात. बस, यू आर ऑलवेज देअर ॲज माय कंपॅनियन. माझं काय नाही म्हणजे तिथे. त्यामुळे मग हळूहळू ते स्टेट यायला लागतं. त्याला वैभव फर्स्ट स्टेप काय माहितीये का, की जाता येता उठता बसता नामस्मरण करायला पाहिजे. असं अचानक देव आठवत नाही. ज्यावेळेला त्या whenever you do your japa, you fall in love with that japa and then slowly with the Lord. And then when you start loving him, then there is no question. If your great example is a Varkari, na? These now your Palki, the Varkari also, they are going through so many sufferings, like either weather or weather, it's raining heavily. Where they stay, wherever it is, where they get place. Just now I was coming, I was coming from Shitla Devi. वहाँ पर वो I had gone to help to make the puris and all. So while I was coming from the race course, उनका कोई दिंडी भी नहीं है, कुछ नहीं है. There were only 3 people, a lady, I think the father, and one more person along with them. The lady is sleeping on the footpath, and these two are sitting and doing kirtan. So I was like कि जहाँ जगह मिला, they have started, मतलब they are only believing in नामस्मरण. उतना not कोई दिंडी नहीं, कोई जगह नहीं, कुछ नहीं. And they're walking. जहाँ जगह मिला रेस्ट किया और चलो. Many people have started walking today itself आगे. Yeah. And see their faith. Basically, everything is dependent on their faith. आमच्या माऊली घेऊन जाईल. And that faith works. Faith works if you have really have that faith with you, in you. See, those people never fall sick. काय होतं का एपिडेमिक? काही होत नाही. डेंग्यू झाला, डास चावला, हेच होतं डासाला, पण डासा त्यांना काय होत नाही. कुठे काय होतं ना, आपण ते एअर कंडिशन घरात राहतो, सगळीकडे मॉस्किटो नेट लावतो, माझा डेंग्यू झाला आणि माझं काउंट कमी झालं आणि हे सुरू झालं, सगळं आपलं सुरू. See, that's what this is the power of faith and mind. Mind is, your mental condition has to be very, very, very strong. Otherwise, all sorts of ailments come to you. You have to be firm that मला काय होत नाही, मला काय होणार नाही, मला काय झालं नाही. हे पक्क मला माहिती पाहिजे. Otherwise, repetitive thinking, what will happen to me, what will happen to me. See, whatever is going to happen. So that is one more positive thing in them. That is one more positive. They are living in the present. पुढे मला जेवण मिळणार नाही मिळणार, मी कसं जाणार, पाऊस पडणार नाही पडणार, कशाची काळजी नाही आहे त्यांना. नाही. That's what. Continue. Archana. When the transcendental truth or the eternal perfection has been indicated by the term immortality, the term is not used in its limited sense of deathlessness of the body. Here, the term death not only indicates the destruction of the physical embodiment, but also includes and incorporates within its significance the entire range of finite experiences, wherein each one of them there is an extinction experience. No experience gained through either the body or the mind or the intellect is permanent. In other words, each experience is born to live with us for a short period and then to die away in us.
These chains of finite experiences stretch out in front of us as the paths of sorrow and pain in our life. The term immortality, used by the Rishi to indicate the supermanhood, indicates a state wherein one, walking the path of endless sorrows as the individual ego, transcends that state to attain the infinite experience of the eternal and the permanent. Through the Gita, our poet seer Vyasa is making Lord Krishna declare that the purpose of life for each one is the attainment of perfection, and to evolve oneself to it, one must make use of every little chance in one's allotted span of life. To endure meekly with magnanimous joy the little pinpricks of life, heat and cold, success and failure, pain and joy, is the highest training that life can provide to all of us. An incompetent idler's hapless endurance of life is not in itself what is indicated here. It is especially said that the equipoise of the mind, both in pleasure and sorrow, entertained by a wise mind, dhiraha, makes him fit for the highest cultural self development. That is to say, the equanimity should not flow from the dark gaze of one's stupidity and inertia, but it must gurgle forth from the open, sunny fields of wisdom and understanding. When one understands the essential nature of the objects of the world to be finite, out of that realized knowledge, one gains enough balance for calm endurance and does not feel exalted in pleasure nor dejected in pain. Yes. So long as we live in the body, as the body, we are not able to ignore or calmly endure the sorrows of the body, but when we are fired by a sentiment of love or hatred, we invariably make ready sacrifices of bodily pleasures. Because of my love for my son, I am ready to make any sacrifice of my physical needs so that I may give him good education, etc. When intellectually one gets fired by some idea or ideology for the satisfaction of it, one readily ignores and overlooks the comforts and pleasures of one's body and mind. The martyrs and revolutionaries in the world could, with pleasure, face physical persecutions and mental agonies for the satisfaction of their intellectual lives and for the fulfillment of their ideals and ideologies. बरोबर. 3 वेळा बस म्हटलं तर लक्ष नव्हतं. Anyway. First point is what? The immortality which is declared by the rishis to indicate a supermanhood indicates a state wherein the walking the path of endless sorrows as the individual ego transcends that state to attain infinite experience of the internal and permanent. Once you reveal in that consciousness or in the God principle, then pleasure and pain don't have any significance. Pleasure comes and goes, pain comes and goes. But he remains as a dhira, as a courageous person facing everything. And what is the purpose? This is a good thing. What is the purpose of our life? Our purpose of our life is to be a man of perfection. स्थितप्रज्ञ. आता येतील सगळेच त्याचे स्थितप्रज्ञाचे लक्षण सगळे दुसऱ्या अध्यायात. Man of perfection. We have to attain perfection is the goal. Perfection आता काय म्हणणार तुम्ही? मुक्ती म्हणाल, लिबरेशन म्हणाल in colloquial languages. An incompetent, idless, hapless endurance of life is not in what itself what is indicated here. It is especially that the equipoise of the mind, both in pleasure and pain, when both in pleasure and sorrow, intended by a wise man, makes him a fit for highest cultural self-development. आता इथे एकदा काय झालं, आपले गुरुदेव आले ते 1986 मध्ये, आणि he was searching for an ashram for our Pune center. So that time Kamdar Ahmad was that there were only 2 cars. One was either a Fiat or one was an Ambassador. तिसरी कारच नव्हती जगात म्हणजे भारतात. And the Ambassador he was made to sir for 2-3 hours he was searching. They were searching. They had their breakfast at 9:30 and they came back at 12 o'clock, 12:15. Till that they searched and they didn't find anything. And someone said, Gurudev, you must be tired. In that was a May month.
month of May. Gurudev, you must be tired now. So much, and we couldn't come to any conclusion. So Guru says, he said, forget it. It is all my vasanas. He said. See, other person who काय म्हणत असेल, whatever said, खूप कंटाळा आला. He didn't show me a proper place. But what Gurudev said, it is all my vasanas, which have provoked me, which have pushed me to do all this and come back and sit here. Forget it, he said. हे स्थितप्रज्ञ पुरुष, मॅन ऑफ परफेक्शन आणि साध्या माणसात हा फरक आहे. He can take that as it is all his vasanas. And same thing we have to apply in our life. If by law of karma we are facing some problems, it is all because of all of it is because of my vasanas. No? What I am today is a product of what my vasanas were in the past. I studied law, therefore I became a lawyer. I did some things, therefore I am what I am today, and therefore what I will be doing today, that will be what I will be there tomorrow. Present will determine your future, and past determines the present now. Therefore, be alert, vigilant in the present. काय करतोय काय नाही लक्ष द्या ना. Simple things we discussed, that at least don't let new vasanas come in your mind. जे आहे ते आहे, झालं. जेव्हा तुम्हाला रहस्य केले, एका बायकोबरोबर लग्नाची परवानगी दिली, उत्तम आहे. पण मला 4 बायका पाहिजे आणि 3 बायका पाहिजे आणि मग मी धर्मांतर करतो आणि मी असं करतो, काय करतो, व्यायाम करतो, ते करतो. हे मूर्खपणा आहे. एक चमचा साखरेची चव घेतली काय आणि डबावर घेतली काय, त्यांनी काय फरक पडणार आहे. तसंच जगात आपल्या आपले काय ज्या एका वासना असतील ते थोडक्यावरनं आपल्याला समजायला पाहिजे की ठीक आहे, ही वासना असं केली की असं होतं, बस आता मला बात समजलं. I will not get entangled more in this. Law. What does law say? Don't let anything sit in your head. आता आमचं कसं होतं, आपलं की चहाशिवाय होतच नाही. सकाळी उठून चहा पाहिजे, नाही झालं की मग चिडचिड होते. पण चहा काय प्राणवी नाही, स्वामी म्हणत होते. नाही मिळालं. In our camps, Chinmaya Mission camps, I have not attended for last 20 years now. But usually they serve tea we were served tea at 6:30. And 5 o'clock was a meditation class. 5:30 was a meditation class. And after meditation, this tea used to be served. But then by the time the camp got over, we had got used to it. After 8 days, समज झालं ते आता चहा नसलं चालतंय. मग ते कॅम्पचा फायदा काय माहितीये का, आपल्याला मिनिमम बेअर नेसेसिटीज मध्ये वी कॅन एन्जॉय द फुलेस्ट ऑफ लाईफ. 2 कपड्याचे जोड असतात, 1 पांघरुण असतं, दात घासायचं ब्रश, सामान, संपला विषय. बाकी काय नाही तिथे घेऊन जायचं. आणि पुस्तक असतं तिथे, थोडक्यात जे टेक्स्ट असेल ते, बाकी काय असतं तिथे. आणि तरी पण आपण आनंद असतो. आणि आपल्याला एवढं मोठं घर आणि सगळं घर पसारा सगळं भरलाय, तरी आपल्याला काय आनंद असतो का. दॅट टीचर्स. म्हणून कॅम्पला काहीतरी जावं, छान असतं. तुमचं हेल्थ इज गुड, एव्हरीथिंग इज गुड. इफ यू हॅव गॉट टाइम, डू अटेंड द कॅम्प्स. मजा येते. So the company of everybody makes us, I think, I still won't forget the Pavas camp. I'm sure Ravi and Viju will agree to it. We didn't even have anything to, just we used to lie down wherever we used to got boys separate, girls separate. By the time we used to go and sleep, it used to be high time after all the satsang and everything of performances and all. But still, the enjoyment and the happiness that we derive there, nothing can beat it. Yeah. एक सतरंजी असायची झोपायला, आणि एकाचं तंगड एकाच्या डोक्यात, दुसऱ्याचं डोकं दुसऱ्याच्या तंगडीवर, तसं झोपत होतो. आंघोळीला एक लाईन कुठे बादलीवर पाणी व्हायचं, कसं तरी आंघोळ करायचे, झाला विषय. काय लागत होतं आपल्याला. आणि बादली इकडून तिकडे होऊन जायचं 5 वाजता, गंमत होते. विजय तू पण होती कॅम्पला? So all of us had come. Rastapet, Balviar, all of us had come. Oh. Good. But that was a lifetime experience. But like that, don't you think that you should have more experiences like that? आता राजू एकदम प्रकट झाला, मला घाबरलो जातो. मैं भी वही बोला था, नेक्स्ट कौन सा कैंप है, जाते साथ में. अभी 28, 29, 30 को है ना गुरुजी का बर्थडे का, विभूति में.
But already 930 the people have registered. देखो जाने को इमीडिएटली कर, देखेंगे मिल जाता है क्या देख. गुरुजी का 75th बर्थडे है, हम लोग सब है. हैप्पी बट आलू कमिंग ऑन 30th 20 29 नहीं जमेगा. देखो ट्राई. Anybody going only for Sunday? I will join. संडे ने मंडे को भी, मंडे इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट डे ना. संडे को आके क्या करना है उधर? तो स्टेक छुट्टी ले लेकिन नहीं, उस दिन मेरे क्लास का असेंबली, स्पेशल असेंबली है. I'll see if I can. छुट्टी. अब ये झनकार के लिए भी लेना है ना सर? वो तो 27 जुलाई को है. No, उसके पहले 2 दिन. See, I will not interfere in your this thing profession and this thing. I can't. देखो जमा तो चला, नहीं तो छोड़ो, भगवान की इच्छा नहीं करके छोड़ देना. ज्यादा टेंशन नहीं लेने का. रोते नहीं बैठे का मेरे को नहीं जाने मिला, नहीं तो नहीं, कुछ फर्क नहीं करता. If I really want, if I really deserve and if it's my need, the Lord will see to it that you come there. नहीं रहेंगे तो नहीं आएगी, खत्म. ऐसे. हाँ, I can take half day if you want. I can take. अरे मेरे को प्रोग्राम में शेयर नहीं कर रहा. क्या प्रोग्राम में बोलो ना अभी. चलो ग्रुप में बोलना. बोलना. चैताली बुखार आहे का? बघ ना जाऊन. कोण आहे? मार ना मग त्याला. अजून आहे का तुमच्याकडे ते मांजर? 2 आहेत. हे बघ ना चैताली जाऊन. कैडबरी और ओरियो. ओ कैडबरी गया ना, मर गया ना यार. ओरियो एंड ये जेम्स बड़े हो गए अभी. इन्हें क्या प्रोग्राम बोलना रवि? थर्टियथ काय पड? हाँ वो तो ठीक है. हाँ. तो सुबह इतना कुछ नहीं, फिर बाद में 7 उसके बाद में क्या है? हाँ 9:30 बजे गुरुजी का टॉक है बोध सार पे सुबह. हाँ. वो 10:15 तक है. फिर 10:30 से 11 स्पेशल प्रोग्राम लिखा है, क्या है पता नहीं. हाँ. फिर 11:15 से 12 दोपहर को वापस गुरुजी का ही टॉक 2 बोध सार का. हाँ. फिर दोपहर को लंच वो सब होने के बाद फिर शाम को 4:15 बजे वापस स्पेशल सरप्राइज. और उसके बाद चिन्मय नाद बिंदु गुरुकुल परफॉर्मेंस, मंजूषा पाटिल, रूपक कुलकर्णी, अभिजीत बैनर ये. और शाम को 7 से 8:15 पूज्य गुरुजी भजन संध्या, जीवन है संगीत. हाँ ऐसा करने में लेकिन. और उसको सबको उनका पूजा भी रहेगा ना 11:15 से. ऐसे पूजा कुछ लिखा नहीं है. गुरुजी के टॉक है 2 सुबह, और दिन भर में ऐसे परफॉर्मेंसेस है. ये नाद बिंदु का, किसी और का है ऐसा. तो मुझे ये मेन लग रहा है 7 से 8:15 जो रात का है ना, शाम का. गुरुजी का वो तो ठीक है. हाँ. और गुरुजी का ये है अभी स्पेशल प्रोग्राम. हाँ आप उस दिन का पूरा अटेंड करने का ट्राई करो. हाँ. और बाकी दूसरे 2 दिन क्या कुछ नहीं है क्या? दूसरे 2 दिन गुरुजी का ऐसा कुछ नहीं है. सब ऐसे ये है किसी किसी का प्रोग्राम. हिमांशु नंदा का फ्लूट है, रमा भारद्वाज स्टोरी टेलिंग, फिर ऐसे ही प्रोग्राम से सब. अच्छा ओके. तो शेयर करना. हाँ ग्रुप पे शेयर चलेगा. कमिंग बैक टू अ पॉइंट, व्हाट इज द पॉइंट? एवरीवन हैज फॉरगॉटन. राजू आया बीच में, प्रकट हो गया. राजू क्या बोलने वाला था तुम? आप कैंप के बारे में बोल रहे थे. परफेक्शन. हाँ तो अचानक प्रकट हो गया. वही ना. So with bare necessities you can enjoy the full life. अब इतना सब थोड़ी बेड रहता है, एयर सी रहता है, बीसी रहता है, उतना रहता है ना. तो वैसे जिंदगी कुछ लगता नहीं है. we are mental this thing is there, weakness is there, that we need everything, and especially work is what they teach you. You don't need anything. 2 कपडे लेते, जोडी घेतात आणि जातात. संपला विषय. Now what they have? 2 pair of clothes, something to cover, bas, and that's all. And still they are happy. And in spite of we are having all everything, we are complaining about everything.
So then I told you Gurudev's example that even if he had to undergo so much problems or pain or suffering, he says all my vastas. He took up to him and say automatically what happened? The person who took him, the guy who had searched the properties, the lady who was there with him, and the driver who was there taking him, all were relaxed now. If he had bombarded, everyone would have felt guilty. But the things have happened. It teaches one incidents in the life of Mahatma teaches us how to react. He said, it is all my vasanas. Forget it. Chalo. Okay, now there. Khatam. But his vision, which was there, that he should bring a good center of Chinmay Mission in or near Pune, really fructified na. After 30 years coming na. After so many 30 years, after 20 years, whatever the years are. Vibhuti aa gaya na. Their sankalpa and their thought never goes waste, because they don't have any selfishness involved in it. आणि म्हणून ईश्वराची प्रार्थना जेव्हा करतो तेव्हा आपण आपलं जेव्हा स्वार्थ नसताना ती फ्रक्टिफाय होते. We sincerely pray for suppose someone is not well. In pranic healing they teach this way only. I think I have not learned, but someone told me. And they pray for the wellness of the other sincerely. 3-4 people praying together. And that helps, because prayer has a quick relief. If I am praying for Ravi or Raju, with no selfish interest, उनका अच्छा होना चाहिए, अच्छा हो जाता है. As the negative thoughts have the effect on food, as someone told that I told the story that one thief was there, he served Mahatma, and then he felt like stealing the silver glass. Similarly, even the positive thoughts have an effect on us. And therefore, such Mahatmas don't get exalted in pleasure or nor dejected in pain. If it is paining also, it's okay. Pleasure ayenga to it's okay. I tell you, bring Gurudev in front of you, you'll get all this easily. You see, every that Pustakana teaching at every breath. ते वागतात कसं, बोलतात कसं, चालतात कसं, रिॲक्शन कसं देतात. Something out of the world. So long as we live in the body, as the body, we are not able to ignore or calmly endure the sorrows of the body. Fine. But when we are fired by a sentiment of love or hatred, we invariably make sacrifice of bodily pleasures. Whenever you have got body pain, it's okay. But when you go one step higher, and you have a goal in front of you, and that time your body pleasures are insignificant, you don't give attention to it. He has given the example of father educating a son, and n number of hardships he faces, but once he sees to it that the son reaches his success in his educational career, and that sacrifice itself, the sacrifice in itself, you know what, is gives him joy. दुसऱ्यासाठी काय ते थोडं तरी करायला शिका रे. तो कुठे सिनेमा होता, कुठला त्याने बावरच्या म्हणून सिनेमा होता. बोले हर एक आदमी खुद के लिए तो जीता है, दूसरे के लिए थोड़ा तो जी के देखो. 10%, 5%. You decide this week that I will make at least 1% happy, make my 1% smile. Happy नाही, I can't assure happiness. लोक काय, you can't. मी तुला 100 रुपये देतो, 1000 रुपये का नाही म्हणून भिकारी म्हणे. क्या इतना ही क्या? कुठे जर भिकारीला 50 रुपये दिले, इतना ही. 50 रुपये तो खाना भी नहीं आता, और 50 रुपये दून. दानाचा आनंद मिळण्यापेक्षा आपलं अजिटेशन जास्त वाटतं. काय भिकारी आहे, 50 रुपये दिले, आपल्याला कसं 50 रुपये दिले असं नव्हतं, 100 रुपये पाहिजे. त्यामुळे ऍटलीस्ट यू कॅन, दॅट आय कॅन्ट अश्युअर यू, बट ऍटलीस्ट यू कॅन ब्रिंग अ स्माइल ऑफ सम अदर्स फेस. By your work. Nice smile at least helps somebody out of the way. That is homework for this week. एखाद्या मदत करायची दिवसात ना, रोज नाही, आठवड्यात एकदा नाही, रोज काय नाही काहीतरी आउट ऑफ द वे जाऊन, शेजाऱ्याला असेल, बाहेरच्याला असेल, आणि त्या ह्याच्यासारखं नका करू, त्या मुलासारखं. मॉरल सायन्स मध्ये सांगितलं त्याला की मदत करायची सगळ्यांना. मदत करायला काय काय करायचं,
तर म्हाताऱ्या लोकांचा हात पकडायचा, सामान द्यायचं, कोणाला रस्ता क्रॉस करायचा रस्ता क्रॉस करून द्यायचा, काय मदत असेल तर त्यांना करायची, घरातली काय त्यांना त्यांनी केलं ना. चालला होता एक म्हातारा, त्याचा हात पकडण्याचा रस्ता क्रॉस केला. तो म्हणतो अरे मला जायचं नाही, मग आम्ही शाळेत शिकवून रस्ता क्रॉस केला, तुम्ही क्रॉस करायलाच पाहिजे, तुम्ही कसं नाही करत, असं नको आहे ते. किंवा नंतर आम्ही लहानपणी करायचो संबंध स्टुडिओ सांगायचं ना, मॉरल सायन्स मध्ये खूप लहान होतं तेव्हा, की कुठेतरी जीवाला असं ना मदत करावी, त्याला मारू नये. तर आम्ही काय करायचो की मुंगी पाण्यात टाकायचो आणि एक पान घ्यायचं आणि ती मरायला गेली त्यातून वाचवायचं, की आम्ही केलं सत्कार्य. असलं सत्कार्य नकोय, खरं सत्कार्य पाहिजे, सत्कर्म पाहिजे, हा ना. तर सरांनी सांगितलं मदत करा मदत, या तुम्हाला क्रॉस करायचं नाही तर मला क्रॉस करून देतो मी, गेला आजच्या दिवसाचा तास झाला कम्प्लीट, पण आम्हाला जायचंच नव्हतं तिकडे. मग या परत घेऊन आलो, त्या बाईला म्हणा मी घेऊन गेलो क्रॉस करून, त्या नव्हतं यायचं परत घेऊन आलो, झालं माझं एका दिवसाचा आजचं अभ्यास. असं नाही येते. अजून काय राहिले म्हणता, रेव्होल्युशनचा वर्ग एक्झाम्पल दिले. भगतसिंग वर्ग, दे फेस्ड हॅपीली द गॅलोज बिकॉज दे हॅड गॉन बियॉन्ड सावरकर. काय पाण्याची शिक्षा झाली तरी ही वॉज इन इज फुल आहे ना. सागर प्रांत रमणाला लिहिले, त्याचं किती हे दिले, काय ग्रंथ किती लिहिले. आणि ॲट द हाईट ऑफ इट वॉज वॉट, हे इव्हन इफ रिटर्न आणि ते ब्रिटिश पुसून टाकलं तरी त्या डोक्यात होतं. नंतर गेलं की सगळं उतरून काढलं त्यांनी. काय मेधावी शक्ती असेल. ऑलमोस्ट अँड लीन फिगर असं नाही का, स्ट्रॉंग लाईक रॅम्बो सारखं नाही. That's what I'm telling you. Your mental energy and mental power has tremendous, strength. With all your sadhanas, try to increase the mental strength within you, mental power within you. ठीक आहे. बाकी सगळं ईश्वर करेल ते आपण ऍक्सेप्ट करतो ना. जे आपल्याप्रमाणे घडलं तर ईश्वर कृपाने, नाही घडलं तर ईश्वर इच्छा. ठीक आहे ना. Continue. Mainly, I think it's also mentioned equanimity must come with wisdom and understanding. So even if we are taught about pleasure or pain, like what you mentioned, right? We have to be, but that has to come with wisdom, not that, okay, you told me or they told. We have to realize that from within that we need to be equipoised. Absolutely. See, that's what, no. This is not, this education or Shastras is, study group is not thrust upon you. It has to come from within you. That I should feel that माझं आयुष्यात एक दिवस चालले, I have not done anything. काहीच केलं नाहीये. किती आयुष्य मला माहित नाही. जन्म कशाला घेतलाय का, काय म्हणतात त्याला, आहार भय मैथुनांचे, आहार निद्रा भय मैथुनांचे, झोपायला आहार, जेवायला प्रोक्रिएशन, आणि घाबरायला, सगळ्याची घाबरते भीती. याच्यासाठीच आयुष्य चाललंय का पशुसारखं, का माझं आयुष्यात माझं ध्येय आहे काहीतरी. I have kept myself from goal. You think? And at least that much I can decide that today what I am, I will try to a better person tomorrow. That at least I can do. No, तुझ्या मनाला माहिती असतं ना. तुषार आज काय 21 तारीख आहे ना, योगा डे. तुषार 21 तारखेला काय होता, तो 22 तारखेला त्याच्यावर थोडा कणमोर काय होईना सुधारलाय, बेटर पर्सन. that sense of satisfaction असू दे ना. हा सुधारला म्हणजे काय केलंय, I had some vices, suppose laziness, I overcome that. I sleep a lot, I overcome that. I eat a lot, थोडं खाल्लं. कंटिन्यू. थोडं घेऊया आणि मग थांबूया. जास्ती पण बॉम्बार्डिंग नको. ना सतो विद्यते भावो ना भावो विद्यते सतः वैरोपी दृष्टोन. मला वाचता येत नाही, मला आय कॅन्ट रीड ऑन. उभयोरपि दृष्टोऽन्तस् स्वन्योस्तत्वदर्शिभिः उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्वदर्शिभिः. त्याला आहे का पुस्तक, वापे विसर्ग आहे का अर्चना. उभयोरपि दृष्टोऽन्तः त्वनयोस्तत्वदर्शिभिः. पुस्तक आतमध्ये राहिलं नाही. नाही हे नाही का तुला वाचलं, पीडीएफ नाही? नाही, पीडीएफ याचा आहे ना.
आहे. वाच घे, वाच मग पहिला पर्याय. पहिल्यांदा लोकांना अवस्था ऐकू दे. कितवा श्लोक आहे हा 16वा श्लोक आहे इन वेदांतिक लिटरेचर. इन वेदांतिक बरोबर. In Vedantic literature, the real and the unreal. In Vedantic literature, the real and the unreal are very scientifically distinguished. These two categories are not considered as indefinable in our ancient scriptures, though they do not declare these to be definable. The rishis have clearly indicated what constitutes the real and what are the features of the unreal. That which was not in the past and which will not be in the future, but that which seemingly exists only in the present is called the unreal. In the language of the Karika, that which is not existent in the beginning and in the end is necessarily not existent in the intermediate stages also. Objects we see are illusory till they are regarded as real. नको बस, हेच अवघड आहे. चलच घेतो बोलतो की what is real and what is unreal. That relationship or that situation which is temporary, but we assume it to be permanent and take see that and that which is real and which has a feature, but has a feature of unreal. For example, husband and wife relationship. Before 25-30 years it was not there. Next 25-30 years or 40 years it will be there. And when one of the other passes away, again it will cease to be. But then temporary, when I'm living now, what do I think? That is a permanent relationship. And I think that is real. And same with, I just got husband, anyone, friends relationship, employee and employees relationship, mother, father and son relationship, daughter relationship. आज आपल्याबरोबर आहेत, उद्या पंख फुटले की जातील. Why that? Even this body, I think this is going to be permanent. This has to also to be burnt or gone. सगळं जे काय म्हणतात दिसे किंवा भासे ते सगळं नाशवंतच आहे. जे काय दिसतं डोळ्याला, दिसे भास ते नाशवंत आहे म्हटलं. दिसे भास ते नाशवंत गीतामध्ये काय दिसत सगळं नाशवंतच. आणि आपण त्याला आपलं काय व्हॉट इज ट्राइंग टू टेल हिअर कृष्ण की the unreal has no being and there is non-being of the real. The truth about both has been seen by the knowers of the truth. कि real and unreal na, we are trying to give it importance. Is what is trying to tell in short that don't give importance to the unreal but give importance to the real. What is going to remain permanent? Try to focus on it. Other than what are the temporary things which are the transient, temporary, ephemeral, objective world. Everything is changing day by day now. What we were as 12-15 years back, we are not today. After 10-15 years, what will we be? We are not now. We don't know. But what remains, that me, like last time I said, that meanness is there right from the child, from the birth to your death, and after also the death. And that permanent thing, if you focus on, instead of focusing on all the objective world, that will help us. And what is real and unreal? काय ग येते म्हणते का स्क्वेअर हे आलं मला नाही. आणि कारिका उपनिषद म्हणून आहे. In that it is written that which is not non-existent in the beginning and in the end is necessarily non-existent in the intermediate stage also. Objects we see are illusory, still they are regarded as real. आधी पण नव्हतं, नंतर पण नसणार आहे, आता तात्पुरतं आहे आणि त्याला आपण रिअल म्हणून आपलं जग चाललंय. Think that which was not there yesterday,
but which is there today and will not remain tomorrow, and we are thinking that is going to be permanent relationships or objects. समजते का पुढच्या वेळेला शांतपणे घ्यायचंय? डोक्यावर न जाते का? तुम्ही एकदम भंजाळलेला दिसता सगळे, म्हणून मला कॅमेरा लागतो समोर. तुम्हाला समजते का? समजले का नाही समजले? It is a little heavier. Yeah. हेवी आहे ना? हा ठीक आहे, म्हणजे जास्त नाही मला त्रास देत. Everything seems to be unreal. एक्झाम्पल्स विल हेल्प. पुढच्या तू बोलायला लाग, मग एक्झाम्पल देऊ. तुझं मौन व्रत संपेल तोपर्यंत. मौन व्याख्या प्रकटित परब्रह्म तत्त्वमिवानं. खरंच प्रकट होईल पुढच्या वेळेला. पुढच्या बरं सी हाऊ मेनी ऑफ यू आर गोइंग 20th माहित नाही, पुढच्या शनिवारी ग्रुप ठेवायचा का नाही? यू आर टेक अ कॉल. हु इज गोइंग? यू आर गोइंग. So Raju, you can conduct a group. No sir, you are going. No sir, I am not going. I have cancelled it. I am going on Monday 30th. I am going. That थोड़ा problem है health का, तो नहीं, I can't do that. Better to not to take any risk. है ना? We'll have the group. As of today, we'll have the group. Let us see. Yes, Raju will take the group. Raju. ग्रुप टेक ना म्हणजे you'll manage the show. टेक द ग्रुप म्हणजे एकदम विजू देख हंसने लगी यार, देख कैसे हंस रहे, उसको हंसने से ग्रुप कराया. कितना भरोसा है देखो सर. देखो ना, अरे तेरा भाई है, तेरे को है ना, घर में किसी कीमत नहीं तेरा जो सच में. यू आर नॉट रिस्पेक्टेड एट होम एट ऑल. घर के मुर्गे डार बराबर बोलते ना, वैसा है. कौन कुछ देखते नहीं. राजू लेसन, टेक इट एज प्लेजर, पेन आज सिखाना, गुस्सा मन नहीं करने का. बोले तो बोले. वो देखो ट्रेनिंग, और देखो ट्रेनिंग दे, कैसा बोल रहे हैं, ऐसा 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 ट्रेनिंग दे रही तेरे को, है ना. एनीवे विल हैव ग्रुप नेक्स्ट टाइम. जो है वो इफ रवि इज नॉट दैट, यू कंडक्ट ने क्या करने का, आई डोंट नो. यू मैनेज द शो बस. कोऑर्डिनेट. यस यस. क्या रमाकांत? कोऑर्डिनेट बोला. Divya will also not be there. I think Divya is also going. Not conduct, coordinate. Coordinate. And he can conduct also. Okay, तुमको दिखता है वैसा. उसका if it decides ना, he can give 1.5 lecture also. But he problem क्या he doesn't decide. That is the problem. This is also unreal, sir. अरे लोग ग्रुप छोड़ के जा रहे हैं, ऐसा मत बोलो. अनरियल बस, वो ज्यादा मत करो. प्लेज कौन ले रहा है? लोग को तो प्लेज तुम्हारे में से. राजू ले प्लेज. ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ओम शांति शांति शांति. हरि ओम. श्री गुरुभ्यो नमः. हरि ओम. Read the text now if you get time in the next week. And help others. अब बोलो. आइडियली ये स्टडी ग्रुप, कोई भी स्टडी ग्रुप में जब चलता है तो वी शुड बी टेकिंग आवर नोट्स एंड रिफ्लेक्टिंग ऑन देम एंड सो ऑन. या एब्सोल्युटली. तो अभी देयर मे बी सम पीपल हु आर डूइंग, तो आई वुड सजेस्ट कि हम व्हाट्सएप पे इफ वी कैन शेयर व्हाट वी हैव अंडरस्टूड फ्रॉम टुडेस स्टडी ग्रुप, it will come out as my reflection, our reflection from what we have studied today, if all agree to that. Yes. सब फ्रीज हो गए. हरीम सर शॉक हो गए. Yeah, he's shocked. ये उनका चला गया, मैं देती हूँ उनको मेरा मोबाइल. अच्छा. हाँ हो जाता है. हाँ उनका कनेक्शन गया, मैं मेरा मोबाइल लेती हूँ. बराबर टाइम पे जाता. क्या हो गया? बोल ना, निकाल मत. मैं बोल रहा था, आवाज आ रहा है? मिनट. हाँ स्पीक ना. बोल रहे. मैं बोल रहा था कि study group ideally we should all attend and then make our own notes and try to ponder over it
So मैं सोच रहा था if all of us can after the study group, not immediately in that week, put what we have understood, what has been our understanding, what we take from it on WhatsApp. on WhatsApp. अच्छा रहेगा, good idea. No? So I suggest you one more thing. hmm, Even you discuss, you read the stanza like how it into Manashloka, and you start speaking. And hmm. Sevak will only interrupt when it is needed. उसको टाइम सेवक का लगेगा काम सर अभी। सेवक का काम सेवा करना है, बड़बड़ करना नहीं है, बड़बड़ तुमको करना है. What नहीं I understood. उससे की शुरुआत करने के लिए मैं बोला we start at least first writing down what Yeah, we have understood. we can do that. हाँ, eventually we'll come to that कि we all start speaking what we have understood. Yeah. We can do that. Hmm? ठीक है. We stand as one family, bound to each other with love and respect. We serve as an army, courageous and disciplined, ever ready to fight against all low tendencies and false values within and without us. We live honestly the noble life of sacrifice and service, producing more than what we consume and giving more than what we take. We seek the Lord's grace to keep us on the path of virtue, courage, and wisdom. May Thy grace and blessings flow through us to the world around us. We believe that the service of our country is the service of the Lord of Lords, and devotion to the people is devotion to the Supreme Self. We know our responsibilities, give us the ability and courage to fulfill them. Om Tat Sat Hari Om. आणि I have told you to what help others. सेवा करायला सांगितलं ना.